Lef dat alone. Da Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Yeah man, a it wi a run wid, bredda, di RG Security Company. Yuh see it, just gwaan big it up same way, man, and tell di youth dem seh forward table, check out di company, see if dem want no workers and sitten too, bredda, 'cause so di ting set. One hand wash di other. Dem a do something too, yuh know. Yeah, wi nuh want no malingering round here, bredda. Greatness when a man a build a company weh can employ some youth wid experience too, yuh know. True, man. Yeah, man. And especially the person behind the structuring is a man who have experience in the whole security field. So a company like this, mi woulda want go in if mi a think bout fi go back inna security work. True, man. People with experience. No, no, mi nah go inna no buggering something, bredda. People with experience. A teach, a go teach mi now weh mi never get. Yeah. Actually, the uniform, if yuh look pon the car, yeah, mi see the logo. Mi see the, yeah, man. Yeah. Nothing different, yuh know? No, no, nothing different. Well, a company a still, mi nuh really, a company is, people woulda do business, but mi feel seh they have a lot of selfish business owner out there, get mi? Yeah, man. Sometimes we have to give and take. Truly. And dat a weh mi deh pon. True, bredda. Mi nuh really want fi achieve things fi me, myself. Yeah, there's a lot of things that mi see out there right now. True. Mi woulda want fi fix. True, bredda. Even though mi alone can't fix everything, but mi can contribute towards part of it. True. Yeah, man. Yeah, and that is the positive reason, bredda. Mi like that. Yeah, man. Yeah, man. Provide good security and everything, yuh know? Yeah. Mi like the idea, a good idea, yuh know? Like this now where yuh can see seh it need a. Yeah, man, a true. Yeah, yeah, yuh can put out some shit fi mek it go out there. More and more, 'cause right now we need more security, bredda. Yeah. Yeah, yeah, baby. We need more security, man. Nah hide it, man. So, in many fields, the security dem needed, yuh know. Yeah, yeah, man, so congratulate to a one weh can build a company and know seh, well, a more secure fi we, yuh know. Yeah, man, real talk, man. Yeah, man. Try fi build a better Jamaica, man. Better Jamaica, yuh see it? Yeah, but seh we can't do without police and soldier and security. And security, yuh know. Can't do without security either. Security a the key towards everything, yuh know. Can't do without security, man. All your wealth and your asset, a security a go protect that too. All when yuh business place full of camera. Security have it. All right, all right. Yeah, if yuh activate the camera, then somebody have to do this. Monitor them. Sit down round the booth and monitor them. Yes, man. Yeah, man, 'cause dem deh can fail, yuh know. Yeah, man, I say, man. Then my service, mi deh pon location, dat nah fail mi. Nah, man. Unless a man come pon the location and And mi haffi fail mi, yuh know. Nah, mi himself, yeah. Yeah, but yuh have your camera dem, dem can fail yuh. Yeah, man. Can fail yuh, mi deh pon your location, pon your platform, and rotate more than how the camera can rotate. Yeah, yeah. Camera, yuh have some camera only rotate two way. Yuh see mi? Certain blind spot, it can't cover. It can't cover, bredda. Yeah. Yeah, man, I know that. Truly. Yeah, man, I pray, man. Yeah, 'cause right now, yuh know, think to seh the man dem still weh a do the thing, a study the camera too, yuh know. Yeah, so dem can study the security. The most reliable security a we wiself, man. Yeah, so when him study the camera, him can study the security. Him have miles, him know seh the camera have miles. Yuh know? If him can cover certain grounds. If him see mi a patrol, him can't study mi, 'cause if him see mi go down so, him nah see mi a But him coulda nuh see mi too, so him don't even know So him don't know weh mi deh, no, dat mi a seh, man, him can't study. Him know weh the camera. But him know seh camera round deh, so him draw back and him put up him directs and lick yuh out. Him nuh know weh mi deh. Go lick mi out and see what happen to mi and yuh over here. So yuh nah get in some K9 service inna something too, bredda? Yuh get in K9 service inna something too? K9. Well, I nuh like the dog business. Yeah, man. Yeah, man. Good service. Mi rather fi work with K9 more than a man, yuh know, cat. Good service that, yuh know. And what yuh a talk about, man? Yuh know seh a dog can protect your location more than a man. Yeah, man. Yeah, well trained dog. Well trained dog. And yuh feel seh a man a run it off. Bredda, yes, man. Mi work with well trained dog, yuh know, so mi know what yuh a talk, yuh know. Dog, when yuh pull the kennel and call him name a evening time, him come out go sit down inna van. Yeah, man. Dem kinda dog deh we a tell yuh about. And mi a show a likkle youth the car this morning and him a seh, German Shepherd. Dem dog deh a the shepherd take the best teaching. Human brain dem. Human brain, yeah. Deal with. Yeah, man, a dem dog dem, man. Military dog dem. Police. Mi seh mi rather work with a dog more than some man fire. Yeah, man. Weh dat, soldier? Yeah, soldier man. Mi da show a go and him da look pon the card, so him a seh if dem a tek in. So mi nuh know weh soldier dem a do, but come over deh forward and mi mek yuh know wah a gwaan. Him gone down the road, sir. One company, a Him go 3 months inna training inna army, yuh know. Dat bredda deh weh wi a talk bout. Okay. But mi nuh know wah happen down di road deh, so dem know. Him seh him nuh have good back. Him nuh have good spinal cord. Yeah, yeah, that's what mi seh. Spinal cord. But everything else up wid him. Yuh want a new one. Want a new, yuh know, yuh cyaan look one from weh day fi buy fi yuh, but scoliosis, yuh have scoliosis, yuh cyaan go in deh. Yeah, man, yeah, yeah, man. I was like, done then, man. And it nuh affect him nor nothing, yuh know, but yuh know, just fi dem. Fi dem rule. A whole heap a weights and sitten yuh haffi carry, man. That's why anything can go on. Dem waan cripple him so early. Yeah, man. Want di company fi grow, man. Mi love when people have idea, yuh know, bredren. Real talk, man. It's just an idea, yuh know. If yuh have the idea. Idea, everything come out of it, idea, man. Use your idea and go to it, move to it, yuh know. Use your idea fi build the foundation. And which mi think is a smart move, yeah, man. Right now, wid di town a expand. Wid fi town a expand and a develop, a come down and a go on. Yuh see di development a go on. So yuh see seh more need fi security a go call. A good move, man, mek, man. Yeah, yeah, 'cause di town a build up. Yes. Yes, yes, wow. More asset, more business. Yuh know, mi pree more while. Mi pree more while, yuh know, 'cause watch out now. Alright, weh mi a go seh still, yuh have a lot a youths, boy, all over. Mi go and see. Yuh know, dem lef school, most a dem drop out, but dem lef school, some a dem lef school. Yeah. And dem have dem education. But guess what, now weh dem deh? Dem nuh have nowhere fi go. Dem nuh have nowhere, dem nuh, dem nuh have no work. Corners every day. Yuh know, yuh have a lot a dem weh nuh have a choice. Right. Dem nuh have a choice. True, a true yuh talk, bro. Yuh know, mi feel seh government fi do. Wi have, wi know seh Portland is a small place, yuh know. True. But yuh know seh it can develop. Whole heap. Yeah, man. Portland can develop. Yuh see, wi get all a workshop fi youths dem over yah. So, man, now wi a talk. Workshop. Yes. Yes, man. Enough youth, enough youth see mi inna di street and dem feel like seh my life easy. Yeah. But dem nuh know bout my life. Yuh see mi inna dis every day, yuh nuh know what behind the Watch this. Yuh get mi? Yuh nuh know weh mi come from. Yuh nuh know what behind the uniform. When mi, yo, mi drop out a school from mi age a 16, bredda. Alright. Yuh get mi? And mi never have nobody, bredda, up till now. Mi memba when mi used to sleep on a people truck and dem ting. Haffi wake up early a morning time before di people dem come. Yeah. Yuh see it? Tek care a yuhself. Woman adopt mi and ting. Yeah. Mi go learn trade. Send miself go a school. Yuh get mi? On evening class. Burke Academic. See it. And a since mi a go Burke Academics, mi go sign up fi dis. And mi did haffi run lef di class. Alright. See it deh. Because a dis, yuh see it? How yuh mean, bredda? Yeah, mi go learn a trade, but nuff a di youth dem out yah, when dem drop out a school, a just weed dem tek up. Yeah, man. Dem nah go try fi seh, yo. No. A further himself. Alright. Go and learn a trade. And most a di tings dem weh wi blame. And wid yuh, weh never have no motivation fi motivate yuh, yuh go hard fi true. See it, bredda. Yeah, nuff tings wi blame, wi fi blame wiself. Wi fi blame wiself, man. Wi cyaan blame di government. Di government nah fi knock it inna yuh head fi yuh know seh yuh want a skill. So yuh a go go out go learn a trade, 'cause look now, yuh pass all yuh mother age now, yuh mother all done wid yuh now and yuh lef school. Alright. It's up to yuh now, yuh know, fi move on wid yuh life now, weh yuh want, yeah, man. Yuh know, bredda. Yeah, man, a yuh fi do it now. Yuh mother win yuh deh now, yuh know, bredda, yuh deh pon yuh own, yuh know, papa. Yuh haffi mek life now. Find yuh own a food. Definitely. So yuh a go build yuh own a roost now and mek shelter over yuh head and know seh yuh a go do. A mi dis, yuh know, bredda, and di way fi eat, my bredda, so mi a go do fi survive. Yuh haffi go for it, yuh haffi go for it. True, man. Nah, come to yuh, man. At di end a di day, if wi deh yah so now, see, wi came into weh mi seh earlier bout di workshop. Right. Government woulda deal wid di youth dem. Alright, di youth dem look inna demself and seh, alright, government nah do certain tings fi wi. So hear wah. Whole heap a mechanic shop deh yah so, furniture shop deh yah. Yes, no, man. Site deh yah weh mi can go pon. Site, yeah. All a dem ting weh mi a name out, mi can do dem work deh. Definitely. Because a mi mindset when mi deh yah one time, mi never did have nobody fi do dat fi mi. Yeah. Yuh get weh mi a seh? Yeah, man. So dem can look inna demself and seh, yo, hear wah a go gwaan now. Government nah do certain tings, so mi a go stand up pon mi foot. Foot, do it fi miself. Go out deh and do it fi miself. Juggle wid a mason, yeah. No, do it fi miself. Yeah, man, and mi a juggle wid a mason, yeah, mi a put in di Yeah, and mi a learn di trade too same time. One at a time, mi a work and turn mason too, yuh know. Alright, yuh know wah di biggest ting inna real life di youth a pree now? Zeen? Money. Fi get pay. Money is not all. Yeah. Yuh just waan get di pay, man. Money is not all. Have di talent, bredda. Get di skill and see how yuh good. Alright. That's how much money yuh have. People a call yuh, give yuh work and yuh mek yuh own money. Money is not all, man. True, man, but di greatest ting weh some man want to know seh Friday yuh can get pay. Yeah, dat is not all. Friday yuh get pay. So yuh nuh have no interest inna work when him a work just fi di paycheck. And from yuh work, yuh haffi get paid. And yuh haffi get paid. And try fi catch di And dem nuh have nothing to do wid di money too when dem get it. Skill a di important part. Yeah, man. Fuck fi know when yuh catch di skill, yuh have two youth a work weh a wait fi yuh now fi pay dem. Yeah. And yuh a pree back and a pree back. Pree back and a look pon di work and see seh it a done good, yuh know. And yuh see one thing and look pon a next youth, yuh labour and seh, "Bwoy, this a mi did deh." And this a mi did deh, yuh know, bredda. Get a shovel and get that and Alright. Yuh see it? So yuh can move up yuhself to just di same. Yeah, man, a same way. Mi deh pon a location wid a youth name Leroy. Yuh see, from 94 Hilltop. Yuh see it? Yeah. Di day mi mek dem man deh gi mi one level and a handboard and a trowel and a tape. Cause when di dawg go so, bad man seh him a go pon lunch. Yuh see it? Mi seh, "Alright, gwaan pon lunch." And mi and him deh alone a work. Yeah, go and put in some work. No, mi seh, "Gwaan pon lunch, man." Mi seh, "Mi nuh want no lunch today." Yeah. Mi seh, him come in, man, wall flash up. Yeah. Alright. Ready. Only thing when him come, him just get him rod and put pon di wall. And plumb it. See belly dem? Yeah. Him come and call mi and seh, "Yo, belly deh yah so, flash out dat." Yes. Yuh see mi? Same way, man. Yuh know, yuh see, before di, by di time we done, di man seh, "Yo, yuh see a trowel deh? See a handboard deh? A level deh?" And mi did deh fi wait, bredda. Di man seh, "Gwaan a road." What yuh mean? Same way, man. Yeah, bredda. Yeah, man. Yuh nuh go deh fi a mix smarter every day, fire. Yeah, man. No. Yuh haffi have potential and see potential within yuh. Mindset. Like mi tell yuh, dem man over di side, dem yah seh, "Look yah, some a unu young, yuh know. Some skill mason deh yah, yuh know. Some skill carpenter deh yah, yuh know. True, true, true. Electrician deh yah, yuh know, bredda. Which one a dem unu choose? When dis lef done, weh unu plan fi do? Dem a can do something fi unuself, man. True, man. See di next side like dis, a still mortar unu a mix and a push barrow. Yuh understand? Dat dem want. Check it out. A di same thing dem a do now. Yeah, dat dem want, man, fi push di barrow. Yeah, dat mek no sense, bredda. No, man, push di cart. Step up yuh game, man. Yuh haffi work pon yuh game, yuh know. Yeah, man. Know seh, bredda, further ahead yuh a look, yuh know, man. That's true, man. Every week yuh a get pay, yuh a get 10 fucking thousand dollar a week or fortnight or whatever. Yuh nuh think seh better money out deh fi collect? Bigger money out deh fi get, yuh know. But if yuh can do di work, yuh get di bigger money. Yeah, yeah, so yuh now haffi learn fi put in di work to get di better money. Yeah, man, and it can happen fi any one a wi, bredda. Yeah, man. Any one a wi it can happen fi, man. In no way. Some man a tell demself seh nothing nah gwaan fi dem. Things can gwaan, yuh can mek something gwaan too, yuh know. Yeah, yuh can mek something gwaan without di wrong way too, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, yuh can go di right way and things gwaan, bredda. Yeah, man, cause memba, yuh know, a whole lot a wi need things, yuh know, wi have wi money and yuh can't even get di things to buy, yuh know. True, man. So if yuh can find it fi sell, yuh know, yuh still have something to do. Start, bredda, try something. Some a wi just live fi all wi belly alone too long, yuh know. Sometimes yuh haffi tie yuh belly and tie up on yuh pay bill and tek it to something, yuh know. Alright. Tell yuhself seh yuh a go turn over da likkle pay yah dis week. So next week yuh coulda can go back a work, but still yuh have a likkle thing a gwaan pon di side, yuh know. Yuh nuh lef moms a sell two juice. And something, man. And something a yard, man. Something haffi a turn, man. Weed and something, bredda, man. Yeah, man. So yuh know seh if yuh boss scratch dis week and pay bill delay, yuh still can eat dinner when yuh come. Yeah, eat dinner, man. Yeah, man. And something deh a turn. Can pay too, bredda. Wah yuh mean? Nuh haffi go home wid money every time. Yeah, so till yuh tek time large in yuh business and turn a big business owner. Right. Yeah, man, big business yuh have now a fire, bredda. Yeah, man. But it haffi start from somewhere. It start from scratch, man. Yeah. Like one bag juice bag. Yeah, nuh bodda think like such man weh seh him a go buy 10,000 block. A nuh just 10,000 block start one house. 100 can start it too. Now to steel and cement and gravel and sand. So yuh buy such amount a block. Yeah. Now yuh can't buy no sand and gravel. Nothing else, yuh know. Dat mek sense. Yeah, dat don't mek no sense. You buy 100 block, you buy 150 cement or something. Yes, couple length a steel, yeah. You buy likkle everything, man. Yeah. Yuh seh something can start. If a even one row. Sure, man. Yeah, something can start. Yeah, yuh understand? Yeah. Ketch out foundation, yuh good. Yeah, man, yuh good, man. Yuh move again, yuh gone a window height. Yeah. Gwaan. Yes, bredda. Quick time yuh deh up a roof, yuh know. Mi waan do 10,000 block. A hotel him want mek. Yeah. I wonder if him a know di figure weh him call. Mek one bill and done, man. Him first start dat weh him want. 10,000. Yeah, 10,000. Him first start nuh done, yuh house done, man. Then nuh must. Can't done, cause him nuh have steel and nothing yet. Dat a just block. Must set dem pon dem one, yuh know. Nuff building a mek down yah so. Mi can a work pon building every week, every day, and a mek a money. Quick time mi buy one likkle piece a vehicle. check in back inna di parish and a di same thing. All a wi just deh yah so stuck in so. Yuh never see dat yet fi true, man. Man go weh. And forward back here seh bloodclaat. Yuh know, di start John House. Things change, yuh know. All a wi siddung inna one situation every year, every day come, bredda. Somebody haffi move out, man. Yeah, man. A so yuh move out now, some man seh yuh turn pussyhole 'cause yuh switch. Now mi haffi go out deh go look it, bredda. Mi a go siddung in yah so and di whole a wi turn worthless. Yeah, mi haffi go look it. Yeah, mi haffi go out deh go look it, bredda. If a 1 year mi out deh a grab, mi a go look it. Look, mi a look it. Mi a go look it, bredda. Yeah, man. Yuh nah go see outcome. Just like dat. Must see it inna 1 year, yuh know. Yeah, so some people nuh realize, bredda. A nuh fuck wi, no man turn nuh fuck wi, man. A man haffi go look it. A true, man. Yuh find it gi mi? No. And mi cyaan find it gi yuh. Yeah. Then one a wi nuh haffi go look it. And yuh nah. Yeah, so wi haffi go look it, man. When mi out deh now, yuh a go have problem. Yeah. 'Cause yuh nah see mi and yuh nah hear from mi. And gyal dis and gyal. Yeah. Mi good, man. Fuck dem deh, man. A try mek two ends meet. Yeah, mi cyaan siddung and look inna yuh face every day. Yeah. Nah help mi. Dat mi a look towards, yuh know. Work and know seh mi can have a salary when di end a di week. Yeah, and yuh can have money fi spend. Definite. Then yuh want money now and mi nuh have none. And mi siddung and look pon yuh every day, so. And mi like yuh 'cause yuh brown and yuh pretty. Yeah, and mi gone out deh, gone look, yuh know, yuh have a problem. Mi nuh waan go nowhere, mi nuh waan lef round yuh foot. Dat a nuh good style. Oh, wi a go survive. Dat a nuh good style. Yeah, mi haffi go out deh go look it, man. Yeah, man, look it out deh and forward to every man a know seh, yeah, a Jah, yuh know. Come in and strengthen up di things, bredda. Yeah, man, dem seh king nuh get honour inna him town, yuh know. Same thing di boss just a seh. Yeah, yuh haffi go out deh, man. Go out deh. Go out deh fi it, yuh know. Yuh nuh go out deh, nah come to yuh, yuh know. Nah come to yuh, bredda. If mi tell a man one time seh everything weh down a my yard, a mi carry down deh, yuh know. Yuh think a come down deh to mi? A mi go out deh go look it and carry down deh. So mek mi stay down deh and think nothing a come. Yeah, yeah. Mi haffi go out deh go look it and carry down a mi yard, bredda. Everything weh down a mi yard, a mi carry down deh. Yeah, man. Cyaan go down deh, man. Remember good, bredda, if yuh nuh go out deh, nothing nah come in. Dat a lie. Yuh haffi go out and bring in weh yuh want. Yeah, man. It's a must. It's a must dat, bredda. Haffi go fi weh yuh want, man. Nah come to yuh, man. Siddung down deh and talk, well, nah go out a road, yuh nah go nowhere. How yuh a go survive? How yuh going to survive? If a even money yuh have down deh, it a go done, yuh know. Yeah, siddung down deh and just use it, so it all done. See yuh phone call. Yeah. It all done, man. Goods a come in. Yeah. But yuh nuh know seh money a done. No money. Weh yuh a go do fi get it back? Money a drift down. Weh yuh a do fi get it back? Yeah. Yuh have something a turn. Yeah, it a drift down, man. Or even one taxi pon di road, something. Good when yuh have $1 in and one out. Yeah, one in and one out. Mi nuh waan live certain life, yuh know, bredda. 'Cause mi tell yuh, yuh see one time mi rich, have everything fi miself. Bredda, mi still want something a do, yuh know. Oh, yuh mean? Cock up a mi yard, yuh know. Hey, want something a do, man. Yeah, seal, man. Seal, man. Yo, yo, Max. Dem king life. No. Money cyaan too much. True, bredda. Money cyaan too much. True, man. Want something a do, bredda. Want something a do, man. All when mi have mi own a business. Yeah. No, mi nah cock up a mi yard. Still a put in some work. Yeah. Still a put in some work. Yeah. Our system use to, man. Yeah, man. Still a put in some work, of course. Why yuh think, man, more, yuh have some people run more than one business? Yeah. Because dem nuh lame up demself. Alright. Yeah, dem nuh lame up demself. More than one location. Yeah, right, yuh know. Dem want things to do. Yeah. Yeah, man. Get yuhself active, yuh know. Active. And dat a di key. Get yuhself active. Active, yeah. Truly, man. Yeah, man. It becomes business person, yuh haffi get yuhself active now inna business, yuh know. More business from business, so yuh get yuhself up. Yuh siddung and tell yuhself seh, bwoy, work as a worker, yuh nuh haffi do nothing. Yuh nuh know seh di more yuh work now, a better fi di business. Yeah, yuh put in work too, man. Same way it go. Wah gwaan, Prophet? Nuh see yuh from yesterday, but a so it go, one a dem thing deh. Yeah, man. Pick up, like. Just go and subscribe, like and share di thing dem, yeah. And like. General Max just a check in dem, people. Yeah, man, every time, yuh know. And life is so. Memba, yuh know, put foot a road a forward soon, yuh know, so put foot a road video. Hot.